Вац, валлахӀи, ас сайн хӀума дерриге нисделла ма ца боху. Сайн чохь хӀинца массаьрга пайхамар, Дала пайхамара ма боху, духар дохийтина ваьлла а вац. Амма важиб дуй аьлча, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, важиб ма ду. И духар ца дуьйхина йолчу зудчун элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, касиятун, Ӏариятун, мумилатун, маилатун, руусухӀунна каасниматил бухтил маила. ТӀедухар дуьйхурш долуш берзина хир бу уьш ша. Шайн леларехь техкаш хир бу уьш куралла. КӀуж хир ду церан дӀасадехча эмкал букъ санна. Бакъ ду, жоьжахати. Жоьжахати ахӀлу бу уьш, аьлла элчано. Синфун мин ахӀлин нар, аьлла. Синфани мин ахӀлин нар, аьлла элчано, Ӏалайхиссалам. Ши дакъа ду шуна, ши дакъа. Ши дакъа ду шуна жоьжахати ахӀлунах. Ялсамане хьожа а йогӀур яц цхьана, цхьадолчу хьадисехь билгалдина иза, 70 шарахь говр едда дӀаяхча оцу расстояние. Ялсамане хьожа а кхетар яц иза зударшна. Вай бу уьш, вай, са чохь бу уьш. Денна къахьоьгуш ца хьожуш.